Hallo, ech sinn den Noah, ech sinn den Ambassadeur vun der Blëtz asbl. Ech hunn 2017 en AWC gemaach an ech freeë mech drop haut Wäinzoossiss ze kachen. Haut maache mer Wäinzoossiss mat Gromperegratin a Muerten, einfach am Waasser gekacht. Komm mer ufänken. Ja, da fänke mer u mat de Grompere schielen. Jo, genau. Genau, schéin no vir oder eben haart zéien, ne? Genau. Bon, enker just, enker just hei drënner. Tipptopp. Da kanns de eben d'Saachen hei, ne? Ja, an d'Poubelle man. Voilà. Jo, ech mengen dat ass gutt genuch. Jo, jo, genau. Dann Senker driwwer an dann voilà. Schuel erof. Also ech fänken an mat den einfache Saachen hei un. Merci. Sou, setzen hei op den Teller. Da kann ech dat heiten esou da. Genau, dann e klengt Glas maachen oder. Sou, an dann. Als Handschutz. Bis et net méi geet. Sou ass gutt, jo. Äh, de Rescht maan ech dann esou. Mat enger Hand geet et vläicht besser esou einfach eng Kéier drop schoen mat der Hand. Ja, am ganzen Schied. Mal gucken. Okay. Dann machen wir. Pressest du? Ja, hei. Dann pressen wir de Knuewelek tëschent. Du weess, jo genau. Hals se driwwer, awer et kënnt net esou vill raus. Ech esou kucken. Oder esou, jo. Genuch Knuewelek. Dann maan ech déi zweet elo drop an dann maan ech, dass mer mam Knuewelek sinn. Nach einfach Knuewelek drop oder wéi? Ja, e bëssen, just ganz bëssen, jo. Sou. Ah, hei ass d'Lusch, jo. Genau. Salz, Peffer hu mer hei. Ah, ja. Has de jo gesot. Ja, lo schon, lo schon am beschten oder dono eréischt? Dat kanns och lo maachen. Ah, ja, okay. Kanns och dono maachen, dat wéi s du et am beschten hues. Bësse Peffer just. Heiten dat drop, ja. Dat Handpanner. Ja. Genau. Wa mer So. Zäit maachen, wéi vill soss solle mer maachen? Et steet hei am Rezept, ech mengen eng hallef Stonn oder sou. Zwee sou kleng Läffelen, Kaffisläffelen ass wou ech dra maachen. Wat seet meng Auer vum Timer elo? Nach 4 Minutten esou. Dat heescht elo kéinte mer awer schonn d'Wäinzoossissen mengen ech just dra maachen. Déi sinn e bësse méi grouss wéi déi Pan hei. Soll ech se awer schon amann? Jo, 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 kanns du raleeën, jo, ass gutt. Ah ja, et brutzelt jo schéin. Ma do ass et e bësse knuspreg, ne? Probéier eng an der Mëtt bëssen. An? Ass awer grad gutt esou, mengen ech. Genau. Voilà. Eischten Emol, jo. Genau, kanns du hei, wann s du wëlls. Ja, genau. Ja, genau. Ass et net ze schwéier ze hiewen. Ja, genau, ja. An ofzeschëdden. Genau, dat Mat enger Hand ass dat heiten Ja. am prakteschsten. Déi heite sinn am Fong fäerdeg, déi kënnen och schonn op den Dësch kommen. Just ganz wéineg Peffer. Ja, genau. An deng, sinn déi, sinn déi gutt schonn? Sinn déi gutt? Ja, ech menge schonn. Kanns du dann, genau, déi Zooss maan. Ja. Dann ass alles schon fäerdeg do. Riwwer huelen. Ja. Dat heiten duerno fir d'Moschterzooss d'Pan drop ze maachen. Ja. Sou. Mhm. Eent. E bëssen erofgedréint. Ja, an dann nach e bëssen eng zweet Lusch. Genau. Ech mengen, dat ass schonn gutt, nämlech well. Go. An dann elo nach just, elo kënne mer schonn d'Moustertzooss einfach iwwert den Mupp dann e bësse maachen. Hei nach do e bëssen. Am Fong alles huet mer ganz gutt gefall, ja genau. Dich dat probéieren oder dat mam Hëllefsmëttel testen? Ja genau, ja an genau ja an alles an gesinn wat ech alles kapabel sinn ze maachen alleng mat enger Hand an trotz menger Beanträchtegung an esou. Dat war ganz flott do ja. Dat freet mech. An dann och nach an engem ganz frëndlechen, sympatheschen Kader hei an Kontext a sou alles. Dat ass fein. An och, dass de awer scho Saachen doheem gekacht hues a probéiert hues, ne? Dat huet natierlech gehollef, jo. Natierlech gehollef, ne? Dass de scho Saache weess, wéi s de dech solls ustellen, ne? Dat sinn natierlech ëmmer positiv Voraussetzungen, ne? Ja. Top.